A ʻo ia, aloha kākou e ka poʻe a pau i hiki mai ai kēia wahi hālāwai nei me mākou nā hoa pānela. A ʻo wau iho nō ʻo Kēhau Peʻa, me iaʻu nō ʻo Lono Ikuwā, Pōmaikaʻi Perry, ʻo ia nō ka mea e alakaʻi mai ana ka haʻawina i kēia lā, a me mākou, aia nō ʻo Kawehi kekahi. No laila, he wahi leo mahalo nui ka ka uh, hiki ʻana mai, a no laila makemake e wehe i kēia wahi hālāwai me ka pule a na Lono e hana. Mahalo. E pule kākou, e hoʻomalu kākou i ko mākou Makua i loko o ka lani, e noho i mākou ma kēia lā Sābati nei, kēia lā āu i hoʻopōmaikaʻi ai no ka pono o nā kāu mau poʻe keiki. A mahalo iā ʻoe e ke Akua no ko mākou ʻohana, nā hoaaloha e kākoʻo ana iā mākou kekahi i kekahi. A mahalo no kēia manawa a mākou e hoʻolilo nei e, e noho pū me ʻoe e ke Akua, nāu nō e kiaʻi a alakaʻi a hoʻomalu mai iā mākou, hoʻonaʻauao iā mākou i ko mākou aʻo ʻana no kāu keiki hiwahiwa ʻo Iesū Kristo. A ma kona inoa a mākou e pule aku nei ma ka inoa o ka Haku ʻo Iesū Kristo. ʻĀmene. Mahalo e Lono. Iā ʻoe nō e Pōmaikaʻi. Mahalo. Mahalo. Aloha kākou. A e kiʻi wau. Oh. E, he hiki ke ʻike maikaʻi. ʻAe. ʻAe, no laila, uh, He kumu ʻelua. E, aloha. ʻElua kumu kēlā. ʻAe. Um, e, mālama ʻoe. E. Uh, no laila, uh, ʻo kēia ka pule um, mm, hope? Oh, ʻaʻole hope. Um, ʻekolu o Iune mai ka lā 19 i ka 25. Um, ma nā uh, puke a me nā mokuna o Mataio, Maleko, Luka, a me Ioane. A pili ʻo ka manaʻo nui o kēia mau uh, mokuna a me kēia mau puke, a ʻo ia hoʻi nā mahalo. ʻO ia hoʻi nā um, nā ka lā hope o o ke ola o Iesū um, uh, ke kau, uh, ke kau ʻia ma ke keʻa. Um, no laila, he mau mokuna kaumaha a um, akā waiwai nō uh, ka heluhelu ʻana i kēia mau manaʻo. A ua koho wau i ʻelua manaʻo nui mai ka puke ʻo Come Follow Me uh, e kālele ai i kēia lā. A ʻo kēia ka mea mua, um, ka ʻīnea hoʻokahi a na Iesū i hana i kēia mau hana a pau um, ʻo ia hoʻokahi. A ma ka wā uh, ma ke keʻa ma mua o kona uh, hala ʻana, um, ua ʻano haʻalele ʻo uh, haʻalele kona makua iā ia. No laila, um, e heluhelu kākou i kēia paukū, a ʻo kēia ka paukū 46 uh, ma, ma Mataio. No laila, e Lono, hiki iā ʻoe ke heluhelu i kēlā? Hiki. A i ka wā o ka iwa o ka hola, kāhea akula ʻo Iesū me ka leo nui, ʻī akula, ʻElī, ʻElī, lama sabaketani? ʻO ia hoʻi kēia, E kuʻu Akua, e kuʻu Akua, no ke aha lā ʻoe i haʻalele mai ai iaʻu? Mahalo. ʻAe, no laila, a ʻo ka paukū ʻē aʻe ma um, Maleko, ua like, um, ʻano like a like nā huaʻōlelo. Um, a ʻo ka manaʻo nui ʻeā kēia mea, a ua, ua ʻano haʻalele ʻia ʻo ia ʻeā, um, no kēlā wā, a ʻo ia hoʻokahi. Um, a e kāhea ana ʻo ia i kona akua, kona makua, no ke aha lā ʻoe i haʻalele mai ai iaʻu? Um, no laila, ma ka puke ʻo Come Follow Me, hāpai ʻia kēia manaʻo o Kamehameha, ko kākou mau wā mehameha, um, inā uh, ua haʻalele paha kākou i ke Akua a i ʻole ma ma ko mākou ko kākou mau wā um pōpilikia a hiki ke noʻonoʻo ua haʻalele ke Akua iā kākou. Um ʻAe, no laila, ʻo kēia kekahi mau manaʻo, a ua hilinaʻi a paulele ʻo Iesū i ke Akua ma kona ola holoʻokoʻa. Eia naʻe ma kona kau ʻia ma ke keʻa, ua haʻalele kona makua iā ia no kēlā wā. Um, he mau manaʻo paha ko kekahi no, no kēlā, uh, no kēia mea o ka haʻalele ʻana o um, ke Akua iā yes, uh, iā Iesū Kristo ma ia wā. He manaʻo paha ko kekahi. Ma, mahuʻi wau ka paʻakikī o kēlā wā a ke Akua e haʻalele i kāna keiki, akā ua ʻike ʻo ia ka pono e hana ʻia ia mea i mea e hoʻokō ai ka mea i hoʻolālā ʻē ʻia ai ma mua. Um, eia naʻe, mau nō ke koho a ua koho ʻo ke Akua no ka pono o kākou, a ua nani kēlā i ke noʻonoʻo ʻia kāna i hana ai no ka pono ma ke kiʻi nui, no ka pono o kākou, a he hōʻailona o ke aloha nui. He manaʻo koʻu e hoʻopili pū me ko uh, Kehau. ʻAe, a i ka manawa a pau a Iesū e kaʻahele ana e aʻo ana i nā poʻe, ʻōlelo mai ʻo ia, ua kāhea ʻia au e koʻu Makua, aia nō kuʻu Makua ʻo ke Akua me aʻu. ʻO ia kāna mea i ʻī mau ai i ka nui lehulehu, a laila, i ka wā mehameha, ʻo ia ma ke keʻa, ua pono ʻo ia hoʻokahi e, e noho mehameha ma kēlā keʻa. Iā, he manawa pōkole nō, akā ua, ua paʻakikī, ua paʻakikī, ua ʻike ʻo Iesū no nā hui hewa a kākou a pau loa ma ia manawa hoʻokahi. A laila, ma hope o kona ala hou ʻana, hele ʻo ia i kahi ʻāina ʻokoʻa, ʻo ia hoʻi ma ʻAmelika ʻē, a hui pū me nā poʻe o laila, a mea mai ʻo ia i ia manawa, ua inu wau i ka, i ka wai ʻawaʻawa, ka, ka wai kīʻaha ʻawahia. No laila, ua ʻike maoli ʻo ia i ko kākou mau hewa a me ko kākou mau mea luʻuluʻu, paʻakikī ma ke ola ʻana. No laila, he wā pōkole nō ia, akā, e like me kā Kēhau, ua pono nō. Mahalo nui no kēlā mau um, manaʻo e kala mai, ʻakahi a ala mai kaʻu keiki, no laila, uē ʻona ʻo ia. Um, ʻae, um, ua pono nō uh, kēlā wā kaʻawale ʻeā, um, a pili kēlā i kēia manaʻo ma lalo nei, um, he manaʻo kēia maiā Lunakahiko Holland, a ʻōlelo ʻo ia, um, because Jesus walked such a long, lonely path, utterly alone, we do not have to do so. Trumpeted from the summit of Calvary is the truth that we will never be left alone, nor unaided, even if sometimes we may feel that we are. Um, no laila, he kōkua nui kēlā manaʻo uh, iaʻu uh, ma nā wā mehameha, ma nā wā paʻakikī loa. Um, a no laila, pili kēlā i kēia mau nīnau, um, inā he manaʻo kou no kekahi o kēia nīnau. Uh, ua kaʻawale paha ʻoe mai ke Akua, Um, ua ʻōlelo pū paha ʻoe e like me Iesū ma ka ʻī ʻana, e kuʻu Akua, e kuʻu Akua, no ke aha lā ʻoe i haʻalele mai ai iaʻu? A ʻo ka nīnau hope, pehea e kākoʻo ai ʻo Iesū iā ʻoe ma kou mau wā mehameha? He manaʻo paha ko kekahi no kekahi o kēia mau nīnau? He manaʻo koʻu. ʻAe. Uh, noʻu iho, noʻonoʻo wau i ke ʻano o ke kepelō, ʻeā, makemake ʻo ia iā kākou e noʻonoʻo mehameha um, kākou a ʻaʻohe kōkua, ʻaʻohe koʻo. A eia naʻe, ʻike kākou um, i loko o nā hihia, aia nō ʻo Iesū ka ʻUhane Hemolele a me ka Haku e um, e kōkua ana ma nā ʻano like ʻole. A no laila, mea nui ka hoʻomanaʻo ʻana i kēlā, a i loko o kēlā mau wā ʻīnea, nā wā paʻakikī, um, ʻo ia ka wā e huli iā ke Akua, e pule, e noʻonoʻo i nā hīmeni haipule kekahi, pēlā e hoʻopau ai i kēlā naʻau mehameha a e um, e ʻoliʻoli a e puka a lanakila ma luna o nā um, hihia. ʻAe, mahalo nui no kēlā mau manaʻo kākoʻo. Um, ʻae, pono nō kākou e hoʻomaopopo uh, ʻaʻole, ʻaʻole mehameha a aia nō ʻo Iesū me kākou a ua ʻike nō ʻo ia i ka mehameha i ʻole ʻike kākou i kēlā mehameha. Um, ʻae, mahalo nui. A laila, um, ʻo ka, ke, ka manaʻo hope uh, o kēia um, haʻawina, ʻo ia hoʻi ke kala ʻana. A uh, ʻike kākou i kēia māhele o ka moʻolelo, ʻeā, um, aia ʻo ia ma ke keʻa, um, a hoʻopuka ʻo ia i kēia manaʻo no ke kala ʻana. A no laila, aia ma Luka uh, mokuna 23, paukū 34. A uh, e Kawehi, hiki iā ʻoe ke heluhelu i kēlā? ʻAe, hiki nō. A laila, ʻōlelo akula ʻo Iesū, E ka Makua, e kala iho ʻoe i ko ka ko lākou nei hewa, no ka mea, ʻaʻole o lākou ʻike i kā lākou mea e hana nei. Puʻunaue aʻela lākou i kona mau kapa haʻilona ihola. Mahalo. ʻAe, um, no laila, he, he mea nui kēia, ʻeā, um, i loko o kēia mau hana a pau, ʻeā, a noi ʻo Iesū i kona Makua e kala i ko lākou hewa. Um, e, a e, um, ʻae, he mea nui kēia no kākou. Um, inā hiki iā Iesū ke kala i kēia poʻe, a uh, ʻo wai lā wau e e mālama i kēlā ʻeha maiā haʻi, ʻeā. Um, hiki iaʻu ke huikala, hiki iaʻu ke hoʻoponopono um, i, ke, i nā hewa uh, i hana ʻia iaʻu. Um, no laila, he mau nīnau kēia. Pehea kou naʻau ma ka heluhelu ʻana i kēia paukū? Um, a pehea e kōkua ai kēia paukū ma kou kala ʻana iā haʻi? He manaʻo, he moʻolelo paha ko kekahi e kaʻana aku ai? Paʻakikī paha kēia no ka Uh, uh, pe, pe, oh, e hana ʻoe, um, e ʻōlelo ʻoe, Tian, uh, Kawehi, hiki nō. Aloha mai. Um, no laila, e like me kāu i, i hāpai mai e Pōmai, uh, Pōmaikaʻi, um, ma muli o kēia paukū nei ma Luka, hiki ke ʻike i loko o ka ke ʻano um, hewa, ke ʻano ʻino, ʻeā, um, ke ʻano o ka hihia a Iesū i. um, kēlā ʻino i kau ʻia ma luna ona. ʻAʻole ʻo ia i noʻonoʻo me ka ʻino i kona mau ʻenemi. Ua noʻonoʻo mau ʻo ia me ke aloha. A no laila, he laʻana maikaʻi e like me kāu i hāpai mai e hoʻomanaʻo i loko o nā pilikia me nā kānaka ʻē aʻe inā kupu mai kekahi ʻano hihia um, a paʻakikī e kala aku e hoʻomanaʻo kākou i kēia mau um, i ka ʻōlelo a Iesū ʻeā uh, ʻaʻole hiki iā kākou ke ke ʻano hoʻi i kēlā wā a ʻike i ke ʻano o ka ʻino, hiki ke ʻano wānana ma kekahi ʻano, akā ke noʻonoʻo wau i kona ʻeha uh, ma mua o kēlā, ma mua o ke kau ʻana i, uh, a kui ʻia ma luna o ke keʻa, ua, ua paʻakikī kona um, koho ʻana e inu i kēlā wai ʻawaʻawa ʻeā, ua mamake ʻo ia e kāʻalo i kēlā hana e e lilo i ka mōhai no kākou a pau. A no laila, um, mahalo no kēia paukū ma Luka i hiki iā kākou a pau ke hoʻomanaʻo i kona mōhai aloha. A no laila, ke noʻonoʻo wau i nā pilikia me nā me haʻi, ʻoi aku paha ka maʻalahi e huikala aku. ʻO ia wale, mahalo. ʻAe. A he manaʻo kou e Kehau? Okay, maikaʻi. Maikaʻi kākoʻo. Mahalo nui. ʻAe, mahalo. Um, ʻae, kākoʻo um, e noʻonoʻo pū kākou i kēia i loko o ko kākou mau pilikia me haʻi, um, i loko o ka paʻakikī e hoʻokuʻu i kēlā uh, kēlā mau um, pilikia, kēlā mau ʻeha. Um, ua, ua hana nō ʻo Iesū, um, no laila e, e hoʻāʻo kākou e, e hana e like me ia um, a kala aku i ka poʻe uh, i hana hewa iā kākou. Um, a me ia manaʻo uh, e hoʻopau ana i kēia haʻawina me kēia uh, kēia puanaʻī mai iā Henry B. Eyring. A ʻōlelo ʻo ia, We must forgive and bear no malice towards those who offend us. The Savior set the example from the cross. We do not know the hearts of those who offend us. Um, no laila, uh, e hoʻāʻo nui kākou, e hoʻomanaʻo i kēia mau, um, kēia mau laʻana um, ʻelua mai kēia pule ʻo Come Follow Me, ʻo ka mea mua, ka, ka ʻike ʻana ʻaʻole uh, e haʻalele ana ʻo Iesū iā kākou, aia nō ʻo ia me kākou ma nā wahi like ʻole, ma nā pōʻaiapili like ʻole, a i loko o ko kākou mau wā mehameha, aia nō ʻo ia me kākou. A ua hana uh, ua pono ʻo ia e um, hana i nā mea paʻakikī um, no kākou i ʻole mehameha kākou i hiki ke uh, hiki iā ia ke kākoʻo iā kākou ma nā um, ʻano like ʻole. A laila ʻo ka mea ʻelua e hoʻāʻo nui kākou e kala aku i ka poʻe i hana hewa iā kākou, uh, e like me Iesū ma ke keʻa, kona noi ʻana e kala aku i kēia poʻe um, i, i hana ʻino iā ia. Um, no laila, ʻo ia nō koʻu mau manaʻo ʻelua pōkole no kēia uh, pule. Um, A ʻōlelo wau i kēia ma ka inoa o Iesū Kristo. ʻĀmene. ʻĀmene. Mahalo nui iā ʻoe e Pōmaikaʻi ka hoʻokele ʻana mai i ka haʻawina o kēia lā e pili iā Iesū, nā laʻana ʻelua āu i. um, wehewehe mai ai, a, na, a me nā manaʻo waiwai i hāpai ʻia ai ma waena o mākou a pau. A me ʻoe, um, ʻoukou nā kanaka hoʻolohe komo i ka haʻawina kekahi. No laila, e uh, pani ʻia ana kēia hālāwai uh, me kekahi pule pani a na Kawehi nō ia hana. Mahalo nui. E ko mākou Akua i loko o ka lani, mahalo no kēia wā uh, i hiki ai iā mākou kāu mau, kāu mau poʻe keiki, uh, nā hoa o ke kula Kāpaki hoʻi e um, hoʻonui ʻike, e aʻo i nā haʻawina, uh, e kōkua iā mākou e e kaukaʻi ma luna ou a e hahai i ke ala kūpono. A nui ko mākou aloha iā ʻoe a no ka mōhai aloha o kāu keiki. A no laila, ke hāpai nei mākou i kēia leo pule iā ʻoe ma ka inoa o kāu keiki hiwahiwa Iesū Kristo. ʻĀmene. Mahalo nui e nā hoa. Mahalo. ʻĀmene. Aloha. Mahalo.